Work it out. Proprio che ben. Dai, no. Andiamo a giocare. Bravo, bravo. Occhio, Mosca. Veni, veni, veni. Due, raga, due, due davanti. Lasciamo passare, dai. Dai, cortesia. Dai, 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 dai. Ancora, ancora, ancora. Fermo, duro, pulitevi. Chiusi, chiusi. Dai, angolo, dai, angolo! Iso, su queo che bate, Iso, su queo che bate. Riva, riva. Dai, dai, dai. Basta, ragazzi. È pericoloso, cioè, forse era una azione da gol, no? Dai, due. Si urla, no vede gnente. Dai, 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 no ve digo più gnente. Eco, prosima volta qua in tribuna. Bravi, raga, bravi! Dai, dai, dai. Dai, dai, giochiamo, giochiamo! Dai, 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 dai. Avanti, che là. Due, due qua, dai! Dai, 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 su, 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 su. Uno dentro, uno dentro. Santo Dio, basta, no? Santo, dai, eh. Guarda, Fabio, guarda, sì, sì, un attimo. Prossimo che parla qua. Scusa, Iso. A che angolo? Ah, tuti su! down.